IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nainaguraran ti baro a session hall building iti Sangguniang Bayan iti Ili ti Solsona. Segon kani Vice Mayor Jonathan Delara, pinonduan ti Department of Public Works and Highways ti building iti 5 milyon na pesos kanang nayon ni Mayor Joseph Delara iti 1.8 million pesos para iti pan nakaipalpas ti nasao a building. Patsyon ti Vice Mayor, babaan iti napapintas sa kanalawlawang opisina kat mainspiraran dahil iti agkakadwana tapno aggagagat nga agpanday iti lintag kan agserbi a pagsarmingan dagiti punong barangay. Nabayag dati nga plan-planwen, nabayag dati nga arapaapen tayo nga mapapintas iti session hall tapnon mangipakita dati kasla tapnon at dapay nga gumaget dagiti Sangguniang Bayan tayo ken mabalin nga pagtuladan dagiti apo nga kakapitan ken dagiti dadupay nga official iti halang iti ini nga suso. Sir, mabalin madamag manong pondo na detoy? No dati building ket pinunduan iti DPWH iti 5 million. Ayan, dati 2-story building. Again, nang 10 niya po mayor iti 1.8 million para ka dati panakatarimaan na dati panaka-finish na dati session. Karaman pa dati agdanan ken dati makita yun. Kabayatan na nairobot ti session hall babaan iti special session no sa dino ditoy anaangay ti kaunaan nga State of the Legislative Address ditoy probinsya. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.